Mi no so come che sia el rosteo sensa sangue, ma so che gaveva tanta paura. Mi me imaginava un rosteo de legno seco seco e grando, pi grando de soiti rostei da fen, e co in fondo do gambe longhe e sempre de legno. I disea che vegnea fora de sera e che corea drio i putei che zugava fora o ndava in giro pai campi. De giorno mi credea che stese inte e stae, inte e tese, insieme co st'altri rostei e baì, come mimetizà. Ma de sera el gera pronto a corerte drio. Tuti noialtri putei gavevimo paura e ogni tanto qualcuno disea: "Xe qua el rosteo sensa sangue." E tuti via de corsa, magari ridendo, ma co na serta paura inte el stomego.